Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke ngalih tengah hari tu. Au kira tengah hari tu nyu pukul 12 aku ke becherita ke kita. Nyadi endang baka ke ngelama tu aku datai becherita ke kita merindang kita enda nemu ni maya ni masa dia enda peluang ke bisi. Dia menu aku nyelepak ke iya ngambi ke bisi dinga bala kita ke udah bisi duduk deruai dia, pia ku aku. Nyadi minta ampun laban ke laun ngenatai ke cherita lebih agi ba Dian Linang Channel laban ke sehari tu bisi pengawa bala kami sebuat. Au enti kita bisi meda utai ke depos bini aku ba FB. Nemu kita laban aku kena ngambi uhh pengawa utai ke dikereja kami pagi tu ba FB nyadi kita tau meda ba bini aku laban bisi pengawa mimit nyambut penatai orang ari gerija Saint Francis Semarahan ngagai gerija kami kitu. uhh Nya kebuah aku ke laun becherita nyadi tu tebaru datai peda agi ngena baju gerija tu. Lalu becherita kitai laban ke enggai ngeleka kita. Nyadi peninga au ngambi ke enda entu balat enda mayuh muai peluang kena kitai becherita asai ka ngeruman ga nyuka ngenatai ke cherita ba channel siti nyin ke udah tu. Aku terus ka nampung ke kitai cherita Danau Mali. Ba tusun ke 23. Nyadi tusun ke 22 cherita Danau Mali tu deleka kaku naka bala sida nital sida tedung enggau sida serumah meh nyamai ke sebut kitai baka nya. Kengka bala ke enggau sida iya ngayau baru mulai kediri ngagai rumah sida iya ba Bukit Mentajam. Nya kenu ko cherita datai sida ba rumah dia meh sida iya lalu manjung ngempas ke rumah madah kediri datai. Dinga munyi panjung orang tak penuh menua ba endur rumah ke baru sida tu. Dia meh orang ke ari rumah lalu nemu. Nemu nya endang sigi panjung bala sida iya pulai ngayau. Pia deh ko. Orang ke ari rumah lalu besedia ke puak kumok kena besambut ke utai ke ulih sida tu ke ngayau. Kenu ko. Nyadi endang baka pengawa sida iya ke ba rantau jalai nya lebuh maya sida ke datai derumah. Ukai ta semina tuai rumah Jawan aja becherita ke pengering anak nital nya. Ukai semina kering nya sereta berani iya ga tegal. Detusi magang kenu ko nya. Nya nemu magang sida serumah dia. Pia mega orang ke segulai makai enggau sida iya nemu meh decherita ke sida tu pengering enggau pemerani tedung anak nital nya. Tu baru iya ila enda putus meh raja berani kitai menua tu. Nyau majak nambah. Pia deh ko sida iya. Tu ukai ta ditusi-tusi orang endang da peda mata diri empu endang sigi amat tau dikangau ke raja berani taja penya empai empai diputus ke meh nya empai diintu deh laban raja berani tu enggai nyadi ditunjuk ke deh penya aja mesti enggau ngirup jalung semua. Nya baru iya tau dikangau ke Raja Berani. Tang kenu ko cherita, Tedung tu endang udah dipeda endang sigi patut enggau orang birup ke jalung. Pia deh ko sida iya bekenang ke pemerani enggau pengering anak nital ke nama Tedung nya tadi. Nyadi nyau ambih menua ke semak nya endur rita Tedung tu. Tang endang dipuji baka apai sekali. Pia mega apai orang indu. Indai orang indu ba menua nya sida ke bejako enggau anak sida nya tak baka nya orang laki enggau jadi. Nya enda lebu sigi tetap ulih nyaga ngemata ngelindung kitai ari ke dikachau munsuh orang ke berani tegal baka tedung nya. Pia deh ko apai orang indu besebut ke pengering tedung tadi madah ngagai anak sida nya. Nyadi amat tak Nyau ketup mulut, orang ke indu ninga apai sida empu tak meransang kira milih orang laki ke baka tedung tau dambi ke laki pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita ke engka bala orang indu iya ke semak-semak menua nya semua sida ka datai magang ngagai rumah sida Jawan ka ngabas Meda tedung nya deh. Nadai utai da peda ke tedung nya. Endang sigi sigat gama tedung. Iya ga kering sereta berani. Nya meh sida kenu ko maya ke datai ba rumah sida Jawan dia. Nemu ku sida ke ngelingut ngelingut kediri pejalai ngicha tedung nya tekalih ati meda pejalai sida enda tedung. Tedung tu enda kali ati meda burit ke kuit sida bejalai kia. Bisi menya kenu ko lalu ngeluba kediri maya ke datai dia ngaga diri nulung indai tedung gawa da bilik. Maya ke temuai bukai bisi datai lalu sida iya luba-luba bepanduk ke utai enggau indai tedung din nya. Kenu ko indai tedung tu sika tu. Nama utai kena ulih kereja tang sida nya ngambi ke nya ka bemenantu ke sida iya kenu ko. Yaa nama udah puas sida ke peda ke tedung dia nyu ngayah pengayah meh. Maya sida ke pulai berandau baka nya madah ka ti tedung nya datai amat tak enda bekain aku tinduk. Wek ke rekia pia deh ko bula sida iya tu jaku meh nya. Em tu jaku lakun orang aku macha nyu tebacha ke nya. Lama ni besebut tadi. Neh. Nepi ko deh unggal unggal gani. Em. Parai lebau rindu. Teka enda bekain. Aaa nama deh. Pemulai sida ke hari nya. Bela beranti orang indu. Laban ke udah bela mantai-mantai ke pemanah tubuh diri enggau pemajik sereta pemanis ketawa tuchum ngagai tedung maya ke peda enggau tedung. Kenu ko tedung ketawa ga ukai reti tedung nya ketawa luka sida iya enggai salah enggai sida salah sangka enda enggai nyadi kitai orang ketawa kitai masam mua enda pia ku kita bela ketawa tang nya endang ketawa enggau ati ke betul ukai ta ka sida nya nyadi orang indu laban ke nyu udah kelalu ka kumbai te ka amat tedanti 2 3 malam. Sida ukai siku dua tu. Bela sida nya tadi nganti tedung ke datai ngagai sida laban ke udah tuchum, udah malas ketawa sida iya, malas tuchum sida iya. Nadai ga tedung ngenatai kediri ngagai ngabas sida iya. Kenu ko cherita, heh nguma amat meh tedung tu. Iga ga tak enda malik ngagai tuchum aku. Meda nya tak dibalas iya ga aku ke ketawa tadi maya aku ke Tabi jari ku iya maya ka pulai nya. Enda enda ati ka ngerawih malu ga. Pia deh ko sida iya bejaku dalam ati. Nya au nemu ga orang tu utai ke jaku dalam ati. Anang mung tubuh tau ngerawih orang laki. Enda pia ku kita. Em. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban sida ke indu bela enda tan ati. Em. Siko. Nyangka teduang tau bisi ngabas siko, siko nyangka bisi ngabas siko ga laban meda nadai datai ngagai iya. Lalu bela betanya sida, Bah wai, kati bisi ngabas kita teduang, bisi nemuai ngagai kita malam? Bisi ngagai dek? Eh. Nama utai ke bisi nyampau teduang nya ka merening kitai tu wai. Pia deh ko ke bukai. Nya meh. Kumbai ku bisi ngagai kita menda nadai ngagai aku. Pia ga ko. Sida amat pama orang tu. Nya. Meda nadai ngagai iya kumbai ngagai pangan diri. Bah kati enti siko nyeta madah bisi. Bekeni ko sida pedih ati ngagai nya. Ni tau ke nya deh. Ni ke dipilih iya nya. Nyadi nyau ambih sida nya ke betanya ke tedung bisi datai ngagai siko-siko sida iya ke indu dia. Tang semua sida iya nyebut nadai mega magang. Apu. Pama meh orang laki nya deh. Bangat tenda ningu tenda malik kitai tu sekali. Au kitai ngarap ngarap nganti ke datai. Tang enda dipalik ke iya nama kitai tu bisi jai gamal lusung kumung kurap kayap kitai tu. Iya tang enda merening ngagai kitai. Hah bekeni mindu ke patut ke bini deh nyila tedung tedung pia deh ko sida iya ke sebana meda tedung te nadai datai ngabas sida iya. Nyadi nya tadi randau orang indu ke sama pemakai enggau sida ke nemuai ke iya leka kitai nya. Diatu kitai nyu ngenang indu sida serumah. Munyi randau orang nya tadi meh. Laban kediri serumah bendar lagi sida iya. Au ngaga utai ke kena narit ati tudah tedung. Enda meh tedung nya engkebut. Pama sida meda tedung nurun mandi lemai. Meta betekeridun sida ke indu berebut nurun. Ngambi kena alah ari pangan diri nitih ke tedung mandi lemai. Nama deh sida ke mandi enda nemu aku. Pama nyu mantai ke mua manah ngagai tedung. Nadai meh tedung tu. Kenu ko cherita. Nyadi tedung tu endang nyadi kebuah mulut deh kelandik ke orang dini-dini endul ukai te semina orang ke indu aja orang ke tuai. Orang ke nembiak sereta rindu magang ke tedung laban tedung tu enti begulai enggau anak mit begulai enggau nembiak iya chukup manah enggau anak mit. Begulai enggau orang ke tuai baka nya ga nemu amat chara gaul begulai enggau orang. Nyadi pia mega maya ke bisi pengawa tedung nadai ngelak ke orang. Nyadi apai enggau aki iya. Kenu ko cherita, nadai nadai entu balat ngereja pengawa laban bisi tedung. Pama orang nya ka bekereja lalu tangkap tedung, nyadi semua pengawa ditemu tedung tu magang nadai kena temu iya. Nya kebuah apai iya, aki iya Sabang enggau Kala kenu ko cherita semua rindu. Ke tedung tu magang laban iya ke rajin sereta pandai gawa agi genda ngelak ke orang berani semua chukup magang utai ke dikembuan tedung tu. Aya iya jenang baka nya meh. Ya nyau rindu amat sida iya meda tedung. Au nibuh kira meh apai iya nital nya endang sigi anak iya empu enggai nyadi enda rindu ga nya. Nyadi leka kitai dulu meh. Ngenang sida semenua iya ke muji tedung ukai sida serumah aja tu. Sida semenua iya ke muji tedung nya. Diatu kitai nyau ngenang sida serumah empa pengelama udah dia meh nya lalu bisi rabat sida serumah kenu ko cherita. Nyadi maya nya endang baka tu meh pengawa orang kelia maya ke rabat. Besaup meh sida nurung tanah begiga ke kayu iya ke ka ditebang kelungun ni ke patut. Pia deh ko nya. Nyadi maya nya kitai nemu orang enda ngena kayu ngapa kelungun. Kenu ko cherita laban tiap-tiap pintu orang kelia endang sigi bisi ngalau kayu tebelian. Ba kebun sida iya nya meh ke penamat utai ke beketo. Nyadi maya kerabat nya dia meh sida iya lalu begiga ke kayu ka neban kelungun orang ke mati nya. Nyo nurun sida iya ke tanah kenu ko cherita. Datai di tanah peda batang tebelian siti tak manah rurus. Lalu nya meh. Tebang sida iya. Udah sida nebang nya ni ke chukup pemanjai degaga kelungun sida lalu netak. Nya chukup meto laban enggai ke enda sempat tembu ngeban nya dia utai nya lalu dibai ka dibai ke rumah. Di rumah din baru ngeban iya. Pia deh ko sida iya bejaku tadi nama deh setuju meh. Semua sida ke nebang kayu tadi. Udah nya ditetak kenu ko cherita. Dia meh sida iya. Lalu ngaga utai kena ngesan nya ngambi kai bela ulih besaup deh besan kelungun nya tadi nya. Ooh nama deh gaga sida pengesan sekali. Ukai nya lempung tebelian deh utai ngemesai nya. Nyadi tak nguji sida katung sida enda galah. Katung enda galah tak enda terangkat. Kayu lumpung tebelian ke ka degaga kelungun nya tadi. Kenu ko, nyadi enti sida ngeban dia sigi enda chukup maya sigi nyu malam. Ukai kelia tu bisi utai kena peda deh ngeban nya enti nyu malam. Nyadi meda baka nya dia tedung kenu ko tak lalu angkat. Uhh nyadi angkat tedung tadi iya lalu mansang ngagai Lumpung tebelian ke udah tetak sida ka kelungun nya. Dia mia kenu ko cherita lalu ngatung nya teresan nya siko aja lempung nya. Laban tedung dia meh mata sida ke enggau nebang kayu nya kia tai tak tepelut magang. Apu. Pia deh ko sida iya enda kala meda mensia ke ngering tu. Kitai nyup puluh tubuh. Nguji ngangkat nya enda meterangkat. Ngetedung tu tak kediri aja ngesan nya. Pia deh ko sida iya. Nyu ngelila aja sida iya. Tak kenyan kenyan tedung ngemai nya tadi deh. Baka ngesan kayu ke mit. Kenu ko cherita tak nadai nyangkut mimit kaki. Tudah tedung deh maya ke ngesan tebelian nya kedebai iya pulai ke rumah. Kenu ko cherita. Nyo nama deh utai nya desan tedung lalu dengkah ke tedung ba tengah laman. Nyadi kenu ko cherita bala ke betangkan enggau tedung nya tadi lalu empai datai maya. Sida iya ke nitih tedung laju pejalai tedung tu angka aja jauh. Nya kebuah bala bukai nya tinggal kenu ko. Nyadi maya nya tedung lalu berengkah terengkah ba tengah laman tadi iya lalu berengkah ngeban lungun kenu ko. Laban bisi ga bala kena enggau madah ke bekeni ngeban ne. Nyadi tak dek kereja ke tedung. Tak enda lama, kenu ko lungun nya pan lalu temu degaga tudah tedung amat laju. Baka jamah orang pangau jamah tedung tu ngereja utai enda meh kitai nemu. Bisi orang pangau bisi orang bukai ke ningau dia enda nemu. Kenu ko cherita tak baru temu lungun nya deban iya nya baru orang ke betangkan enggau iya bejalai tadi datai dia. Amat kenyit sida iya meda. Kereja tedung tu. Ha. Bat sida datai dia lungun temu deban tedung. Udah nya baru sida iya niki ke lungun nya ngena babi niki ke nya ke rumah. Lalu katung sida iya kenu ko laban utai nya udah temu magang. Nyadi berengkah ari maya nya tadi kenu ko cherita. Bujang sida serumah dia nyau malu, malu mega laban meda pengering enggau penegal tedung tu taja pia nya biak ari sida ke bukai tang iya chukup meh pengering penegal nya bisi enda danjung nya bala bujang sida serumah berasai malu laban enda talah ke tedung. Tang aku enda ka malu bebakih aku enggau orang ke nya. Ngambi pengawa kelempung deh. Tang orang tu kenu ku cherita enda sida iya jai tang malu kediri alah ari tedung manah ga nya. Pama kitai bisi malu kediri empu alah tentu ka meransang diri ngereja utai anang aja jai enggau orang ne pia ku kita. Em nyadi kenu ko udah bekau Orang semua serumah dia indu laki tuai biak meda penegal tedung ngereja pengawa laban maya ke ngayau utai tusi orang. Tu sida ke tuai pan meda tedung ke ngeban lungun lalu ngesan kayu nya tebelian nya. Nyadi orang ke ba menua nya maya orang bujang bukai ke nguji-nguji ka ngabas sida iya deh malam. Anang ga ka dasuh orang indu nya gali. Dasuh orang duduk pun enda. Tumu datai tunga ke orang belakang asuh orang pulai. Enggai. Amat semua indu menua tu enti pia tang ngiga orang kering baka tedung tu aja. Tedung siko, sida nya bekenya magang enda belaki meh sida enti tedung nya jadi enggau siko deh. Nya. Salah sida nyedia deh. Uhh. Nyadi siti ga rengka jawan tu suba kenu ko orang. Bisi mih mansut ke jako. Udah iya ke nemu tedung nya kering tegal baka nya, agi ga tedung tu kira serambau enggau anak dara Jawan, iya pe bisi jaku minta dinga orang tu. Au, iya orang bujang ke menua kitai tu. Enti sida te enda berani enda tegal nadai mayuh ringka antu pala. Baka ngeteduang nya. Anang nguji-nguji sida tau enda ibuh nguji iya ngayam anak aku. Enda anak aku muru sida iya, aku muru sida iya. Pia deko tuai rumah Jawan nya nyau tuai rumah tu bejako munyi nya kenu ko cherita. Nyadi orang ke ba rumah nya jauh meh ka ningu anak Jawan. Laban ke udah nemu jako iya ke munyi nya. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega anak dara Jawan nya tadi ninga apai tak ngepun ke jako munyi nya. Iya pan bisi ga pansut jako. Amat utai munyi ko apai aku nya. Anang nguji orang bujang bukai menu kitai serumah tu enggau ke semak tu. Enti sida te enda berani tegal. Baka tedung anang nguji kitu muntau diri. Pia deh ko anak dara Jawan. Nyadi orang bukai pe nyu ke nya magang. Jako sida reti nya nyu bela berebut ke tedung siko. Kati ulih tedung bini dua tiga iko ko sida iya. Nya. Nyo nadai munyi siko orang. Orang bujang ke menua nya ninga balat amat. Munyi jaku sida nya tak milih. Ukai nya semua orang ke baka tedung nya magang. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke nyau bela betelengap beterangap kenu ko cherita betengap ke tedung. Tang tedung enda ibuh ke sida nya. Leka ke nya. Diatu kitai nyu ngenang. Tuai rumah Jawan. Kepuas iya ke berandau enggau sida serumah tadi besebut ke tedung meh nya. Nya nyu indu laki tuai biak ke besebut ke tedung tu. Iya madah kediri enda puas ati ngayau begulai enggau sida tedung tak agi ka belama. Asai kenu ko tuai rumah Jawan. Hah. Uji kitai tu baum baru. Ngemai kitai serumah tu baum baru. Dulu suba tak agi belala nal agi ka amat asai iya ngayau mulau begulai enggau tedung nitar baung ungang. Pia deh ko tuai rumah Jawan. Nyadi nguji baru kitai tu. Pia deh ko iya berandau enggau sida ke bukai dia. Nyadi kenu ko cherita, orang ke ba menua nya lalu madah diri ka magang debai iya baum. Laban ngicha ke bulih pala, ngicha ke dipeda orang baka tedung lebih agi orang ke bujang nyuka mantai ke pengering diri. Nyadi nama deh udah sida serumah setuju dia meh sida iya lalu baum lemai nya. Kenu ko. Nyadi udah sida datai magang ba ruai tuai rumah Jawan dia tuai rumah Jawan lalu bejako uhh meri selamat lemai meh ngagai bala kita rindu endar aku meda penatai bala kitai tak bisi ngenatai kediri magang taja pan aum tu tak empegal ngenyit nyu baka kandung banjang tang maya ke dikangau kitai ditu tak enda berat tulang lalu Enda mega ngelaban jaku ka datai magang maya ke dipadah. Pia deh ko Tuai Rumah Jawan bejaku, beketu meh kitai begulai sejalai nya baru kitai ka puh ka lama begulai enggau pangan diri laban kitai sama seati sama sepenemu. Nyadi ngambika kitai nyamai agi nemu batang utai ka dikaum ka aku tu. Pia deh ko. Tuai Rumah Jawan. Kitai maya ke ngayau dulu ga ditu kitai bela ensepi lalu empai enggau bepantap munsuh nyudah mih. Nyadi tak enda entu nyamai ga ngemai pala ke dengah orang aja. Nyadi sekali tu aum aku tu ka ngemai kitai tu mindah baru ngambika kitai bela ngasaika bepantap ngelaban munsuh. Anang baka ke udah. Tang lila ke utai ke delaban bala sida nita menyanak aja. Pia deko Tuai Rumah Jawan ngambi ke sama bela puas ati ngibun utai ke ulih diri empu. Pia deko nyadi kati setuju kita enggau awam ku tu? Pia deko iya nanya sida serumah dia. Ooh aya. Setuju. Nadai kebuah enda setuju. Awak ke bela meda ga pemerani pengering kitai serumah tu. Ngambi ke bela bisi dengah diri empu utai ke dibun ni alah ngibun utai ke ulih orang aja. Tusi orang kin kitu pengila lusa malu kitai. Nadai bedengah tang ngumpul utai ke ulih orang. Pia deh ko sida iya, tu ukai nyindir tedung amat orang ketuai ke dia pa munyi nya. Nyadi. Meda sida nya setuju magang dia ma tuai rumah Jawan lalu bejako enggau Nital. Bah angat Nital. Dek ga udah ninga saut kitai serumah. Nyadi sekali tu aku ka nanya penemu dek angat. Kati ukai angat ku iya. Bejaku enggau Nita, iya tu anak tuai rumah deh. Anak tuai rumah lama suba. Kati ku dek dunggal, pia dek ku iya bejaku enggau Nita. Runding dek, nama kitai serumah tu aja tauka kitai tu bebai ke rumah bukai begulai enggau kitai mindah sekali tu. Pia dek ko Jawan nanya Nita. Nita lalu nyaut, Nyadi, ba runding aku enggau manah meh enti orang rumah bukai nya ka enggau kitai. Kitai enda tau ngelawang ke orang ba pengawa ke begitu laban taja pa utai nya tak nyamai asai sepi kitai enda nemu bisi maya iya pait. Diketawa ke orang kitai enti kitai enda ngemai orang. Nyadi enti kitai ngemai orang rumah bukai tak enggai aaa nya ukai salah kitai. Nyadi kitai ngemai orang baik kalah baik kena nya nunjukka kitai sepenemu seati ka begempung begulai enggau pangan diri. Munyi ku orang utai lempung sama de san kitai. Utai berat sama de san, utai lempung sama de binching. Pia deko Nital bejako enggau tuai rumah sida tadi nya. Nyadi enti baka nya ku deh unggal au manah meh runding kitai baka nya. Nyadi aku begunaka bala nesau ngagai rumah bukai ke sama pemakai enggau kitai awak sida bela nemu utai ka dikereja utai ka digaga lalu kini ke tunga pemindah kitai ke sekali tu. Pia deko tuai rumah Jawan kenu ko cherita. Nyadi. Meda baka nya, tuai rumah Jawan Tedung ukai Tedung ga Nital lalu bejako nyadi unggal pegila aku ka ngasuh seduai de unggang enggau bawang betesau ke rumah iya ke sama sepemakai enggau kitai tu nanya sida iya ka enggau enggai enggau kitai. Pia deka nital enggau tu rumah Jawan bejaku ngagai orang enggau bawang. Nya tedung kenu ko cherita ninga tak ngasuh aya dua iko nya. Oh apai pegila aku enggau seduai nya betesau deh. Pia deh ko. Tedung tadi ndai. Nadai nya salah da anak. Enti deka enggau deh. Ngambi ke kita tiga ga besesau ke orang. Au manah meh nya. Pia deh ko apai iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya sida ari siti lalu berengkah betesau ke rumah ke sama semakai enggau sida. Kenu ko cherita. Nya nama deh laban Tedung lalu madah kediri ka enggau aya iya dua iko nya betesau. Nyadi lemai nya tumu sida ti indu. Dani pagi siti kenu ko cherita udah ngintu diri pagi nya dia sida tiga lalu mupuk mansang ngagai rumah bukai iya ke ka depadah sida iya. Nyadi sida tu mansang betesau ngagai rumah bukai. Jam kitai pan nesau aku ga chukup deh. Nesau orang pia deh ko iya. Ngetu deh ditu 30 minit udah pia deh ko jam nemu enda. Nyadi peninga au cherita Danau Mali ba tusun ke 23 leka. Ka aku ditu. Nyadi tusun ke 24 au ni maya aku ke bisi hari ila maya lantang aku ngenatai ke tampung cherita tu ngagai kita laban pegila lusa nemu berapa hari tu nang begitu mah aku nadai hari deh becherita semina ulih nyelepak nyelepak kediri baka ke dipeda kita sehari tu. Mah ke pagi bisi pengawa. Nyadi udah nya mak lemai bisi pengawa au bisi ngetu-ngetu mimit maya tengah hari beketu. Nya kebuah aku nyau jarang-jarang datai dalam dua tiga hari tu. Nyau ngelebus magang utai ke dikereja ila nya baru pulai baka ke ngelama tu. Au nyadi nya aja ngambi aku madah tumu ngambi kita nemu nama kebuah enti aku selalu laun datai becherita kita. Nyadi. Naka tu sekali tu meri besai terima kasih ngagai bala kita ke duduk deruai aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa nya sampi aku ngagai semua bala kita ke meruan duduk deruai. Terima kasih.